tsis txhob tu siab os mog. Txhua tsav txhua yam ces cia nyias mam li peem raws nyias txoj moo. Tej zaum koj tsis tau ntsib tus tib neeg uas nws hlub koj tiag, koj tsuas los ntsib tus neeg uas los nrog koj taug txoj kev ib ntus xwb. Tus ntawd nws yeej tsis yog koj txij koj nkawm, tsis yog tus neeg nyob rau hauv koj lub neej lawm yav pem suab. Es ua ib siab os mog, tus neeg uas nws tsis xaiv koj, txawm koj mus rub tau nws los nrog koj nyob los, lub neej lawm yav pem suab nws yuav tsis muaj txoj kev sib hlub, nws yuav tsis ntxiv qhov twg tuaj. Yog hais tias tus neeg ntawd nws twb tsis hlub koj, nco qab ntsoov hais tias niam txiv yug tau koj los yog ib leeg tub ib leeg ntxhais. Tus uas hlub koj tshaj yog koj niam thiab koj txiv. Tab sis koj txoj kev hlub es ua li cas Hmoob tej tub thiab Hmoob tej ntxhais lub siab dub dub es niam tuaj dag thiab tuaj nqa tag nrho koj niam thiab koj txiv txoj me kev hlub uas tau muab zwm rau koj khaws cia tuaj rau nruab siab. Yeej paub lawm hais tias txawm yuav hais ntau npaum li cas, txawm yuav hais ntev npaum li cas los yeej yuav tsis zoo koj lub siab li os mog. Es nco qab ntsoov hais tias lawv tus xwb ces cia lawv yuav lawv os mog. Muab xav hais tias koj tus twb los tsis tau txog, tus neeg uas hlub koj tseem nyob rau tom hauv ntej, koj twb tsis tau mus ntsib tus neeg ntawd los. Tus neeg uas hlub koj, nws tseem niaj hnub nrhiav koj rau qhov ub qhov no, tsuas yog hais tias tsis tau ntsib koj xwb.